Oma, oma, oma. Oma yo. Oma, hadi, hadi kare. Oi, sunu sikiri nai la. Ode, rukdi, rukdi, rukdi. Huh. Kiri jai, kiri jai kare. Ma, kiri jai. Hai, didi hingela. Hello everyone, good morning, welcome back to my new vlogs. Hingke ko tabuk si phungni kamrok paio, hingke bwkhanai rok khaljak ya, hingke khala nai, hingke ang bwsano bo mwthari rikha da, dati basa kha, hingke bobo khairok maisa khe thwi rokha. Tini sal bo tamjani hai mokjak mokjak hai. Khane khaljak ya. Khane bo wngkha bwkhani. Nong khe phungni twma twma mui song bai kha, comment khai sabai di. Hingke ang hingke muya bwtwi khai khe ta berma rinai, berma wa aluk rinai khe tamjani kamo kakamuk rok riwi nai khe ta kaisa sisri no dalok yokjak ta. Tei songna nanglak chwng tei diba rok ma chaglak. O mayo, tini ba tamsa mwkhra bangsuka naile, naha rubber bagano tamsa mwkhra bangsuka. Nokni mai rok khogwi chana bagwi phai bikha. Naha di iko. Iko nukha rw ta kaham khe bwlaini bagwi. Mwkhra phai bai kho kwbangma. Tini le naha di. O mayo, is. O mayo phung asi siri sini hadi phungo, phung aima logi se mwkhra bang manse bagano ko nahadi nok saka o, sini nok saka o mwkhra bang mani. Ande boron jani mwkhra rok gudo hopai kena wansa rok yang ni jani mwkhra tamsa bangsu kosa. Mwkhwtwng rok kwrwi hinkhe ba tabuk chajaknai rok kwrwi tang mai rok nosto khaimani kha buini. Tei tang khaina borok bo tei borok thangnai hani mwkhra bang bai kha belai no nokni mai rok se khogwi chana phai bai borok nokni mai rok khogwi chao. Je bangsuka saboni saboni mwkhra bang sabai di. Khwnai bo kisa rai di ni saman bono rai di ya. Ani bwkhanai hair cut khaimani bahai wngkha nai di, bwkhanai bara o side side rai ya kha ta. Ma bena kha ta bo. Ha? Bwkhanai si khwrwi ya, ang tam sani. Do ang khwrwi kisa stylish khe rai de do, you cutting khe do busu busu. No, no. Koto you sunu rai di bana. Ma khwnai, ang khwnai jotno khaji ang bagwi si. Mela phuru khwnai khengi thanang video sari go thang di. Do. Sa rai di. Ang buini hai style khaiya. Ri kaham ma nuni sari. Eko takhon basa ena hari bag thungjak bo. Londa petwa. Londa petwa bag thujang bo. Selek rok. Selek, chakrak, thutai chathai, khitai. Aswk no. Hingke twi botol bo subungo nai. Hingke bo twi subungwi tongo ta. Ada. Bwgano bo mwkhra bangwi tong suka. Phailai ko thalik buphang rokno chaphai thalik mungna nai khe bai ja. Win da hai bang khana hale bedek aba ni rabo buphang bai bai ni kha. Bai thung. Bedek sabai jan bai ya. Jaga sa. Ko khumrok bo thas thas khe bari jang bai kha nai. Pura bumper khe bari jang bai kha. Ero khe nahari, biyang biyang guruk borong, bwkhlai nai, tirok nung. Yang o hwnkhe ko, bono masa duty rwo ko, kala, panther. Bin babu ni makhar bai kijor mwkhra rok bai. Waisa phuru ang je wana kha tamung kha, edam je rok ro, rest ri phaiman, ang mwkhra bwsa khapurung phai khe hini to. Nai bele edam si dur ri phaio. Hai himani mwkhra khari kha kata. O ma, mwkhra si ri chong bai kha. Ang kijak ang ruk ruk ya, wasiri. Bo thumani 5 minute chongya kho, 5 minute. Bwsa bwsa kha. Ani bwsa na thangma, mayo. Thuma logi bwsa jak nai. Fan bar jang blasa. Gorom nangya te. Nung bai khe bwsa kha. Kis kis mai jomani ke ni. Nung mwkhra nanya, baire. Hindi tho. Hindi. Hindi, mwkhra nanya khe hindi. Ani. Tini khe ba satung kwrwi. Sal, tamung, tam sumo khasir sal tini. Satung kwrwi hai re. Khum ta jaga nai khna khai daily bari chokha. Wa bar suka uko pink color sat pala ja. Ali ko. Mama, nung khum nasa ja hai de. He khum nai phubo. Khum nasa ja jeba. Ma. Hey. Ma. Sweetheart. Oh. Kun halai mwkhra rok. Rubber bwthai tam se bangkhu. Ei ko mwkhra nahari ko ko ko. Iko na sile, oma ara sa. Kisi kiriya. Oma. Oma yo. Oma, oma, oma. Oma yo. Oma nahari idi kare. Oma yo, ada ka. Bai joto sikiri bo. Oi sono sikri bo naila. Ode, rukdi, rukdi, rukdi. Huh. Boi sono sikri bo. Kiri jai, kiri jai kar. Ma kiri jai. Hai! Ridi hingela. Busi sikri. Bokhalang kiri thaka. O sero no kisa rut bai gare ba. Taman na halai siro. Boro se kiri jai kar, kiri jai, ma karon kiri jai kar. Wana ko, wana ko. Nije kharjak, bo kharjak si. Ma karon kiri jai kar ra, wana ka bole. Bo kharjak si ko, bunyi sa, bo ke camera nijin sagli, bunyi simi sago ra. An mama kiri jai kar. Oh my. Kiri jai bo pura bakha. Anandros buphang der. Moko, moko bini andros. Anandros kalangda bo ang chawini yang kaiman. Ai mwthang tongmani khogwi bo. Saklom jaga ro sky kheno. Player satung nang tong diba. Aw. Jaga se kwrwi hinkhe makhra rok bang nugwi. Tam nang sani abo uma, uma pho. Uma. Uma. Uwai segun bagano se makhra kabangma. Uma, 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 uma. Dawilla sanai gurung simi si rok. Te kunu kam niya. He de. Mai tisa riya borok no. Bong no se tasik phungo makhra. Thapra rina nai makhra rok. Thapra ri nyawa se na. Iphiri suka ma si bong ki ja chuni. Mau ma khum na chaka. Khum na tho. Khaya. Haba mwtai phuru khang na. Thagoro ang bai mwchang jakhan strike kalai no. Bo tabuk hwnkhe satung phaikha hwnkhe ko rubber rok ramwi ribaikha ta. Rubber rok no lamwi nai tak. Tei kaisa digi lamwi yan haya side o tei kaisa digi lamwi yan tak lamwi. Tak satung phaio tak se rubber lamnai chwng. Hwnkhe buma bwsa rubber lamwi tonglaio. Satung kom sana lamwi nya di. Ang bwsa hwnkhe tugui paikha. Uff, ayang side lambai kha tak, ayang side lamnai. Tos tongkho kwbangma. Ko, tabuk hwnkhe lambai kha ta. Complete. Watwi si phaiya na nokho somoi thaka ko. Watwi phaiya hai ma tong. Tabuk hwnkhe rubber rok lambai kha ta. Hwnkhe mar bai ko phungni. Nokho somoi thaka. Watwi phaikhe tak rubber rok lainani. Nang laya no. Yang lam gana lamjak. Tin phaikha rubber lo nai gana. Tabuk hwnkhe chwng mai rok chanai ta. Phungni mai hai da. Sitra bwrwi. Tabuk hwnkhe bo mai rok nai tongo ta. Mai chanani. Tamo songkha sa tini? Muya bwtwi. Muya bo. Muya bwtwi cha. Sabo sabo muya bwtwi thokjak bai sabai de. Wathwi muya si wathwi muya. Wathwi muya. Ma tongkha. Uff, thanda hinwi jing khuluma chaya. Sabo sabo thokjak bai sabai de. Bini mui songmani. Nwng nage sar ta thokan mui songmani buini atar sari. Thokya. Thokya. Thokjak le sao hinwi satya thokya hinwi sao. Aw. Chwng sini hwnkhe chwng rong rwi se hai se. Mui bwtwi rogo ang rong rikhe se miya. Buise rong rw, rong khe tam to hai wngjago. Go, tabuk hwnkhe chwng mai chanai ta, phungni mai. Ang bwsa hwnkhe thujak tabuk. Phungni mai se 10ta o. Phungni mai koita bwsa tabuk 10ta bai tongo, tabuk chwng mai chanai. Ang hwnkhe chao nung sa yak mo tei sa ang chai mi. Koto no, ta waisa kata mai se bai malai norok bai. Ko chwng mai se bai malai se ang bwsa bwsai rikha. Ani ji bwswk timing. Yang sirong khe mai rok cholai, borok no hawan mai maru. Mai rok hwnkhe borok bebak tamna khlai khibai mai rok sirong bagwi chere bwsai cha da. Sikhe sikhe chama bagwi ang bwsa bwsai thaka. Na momo. Mama watwi je phaino nogo somoi tokha ba. Nogo, nogo somoi tokha nokha. Swi mwkhra le rugya seler. Mama. So, tabuk hwnkhe ko tiro thugui paikha ta, diborni tiro thugui paikha. Tabuk hwnkhe ani bwrwi hwnkhe mwtai ri tongo tabuk. Ano phunuknai tabuk. Go bo hwnkhe tabuk mwtai rina bagwi khumrok kholoi tongo ta. Hwnkhe to tabuk ri rwchum paikha. Hwnkhe khumrok kholoi tongo. Sorok bo daily daily borok no hai bai no. Kori. Tabuk hinkhe bo mwtai ri tongo. Mwtai rinani bagwi tamo tamo sogwi tongo bo. di ani bwsano. Bwsa oi tamo wng tongkhuwa. Nwng koi ghonta thusa? Ha? Koi ghonta thuno? Ma? Hwnkhe tabuk hinkhe Burindani laddu chana nai tongo. Hwnkhe. Ma, ma, busi segun hari. Nwng chanai ba? Saya, saya, nwng saya. Chaganai. Sadi bo kabano. Ma, ma. Hwnkhe nahar chakrak bai khe cha. Khati teo, ang paithana khe. Chakrak. Ale mutra hai to, an bwsala bwsa oi to kha. Pambar thoga bo. Mutra hai mo mos mo hom rang si. Rabo rok bo marwan bili. Horok bo mutra thaya da mano. Beli nai to 2ta bajo ta. Rabo rok bo marwan. Roi tongwi di ama ala. Lamphur ramai dijak. Ko, buma bwsa rubber chaplai kha, ko rubber roi hainai tabuk sarikni. Uff, masang lai ha. Buma bwsa rubber chaplai kha. Naile, naile, bwsano naile. Naile, naile, ami san thapa tongo. Tamo, ami san thapa tongo. Ma. Wira bwsa man jago bwsa. Top khlai ni mono. Tabuk hinkhe bo rik rok chabai tongo. Muktwi kaisa kaham khe thwiya kha. Aram khe. Gorom nai tong, kok ta sari. Fan rijak twi kun gorom nango. Tong phalai tong, aro watwi ni gan nai tong. Au. Aro ko watwi ni phalai tong. Ko ta khe sari rok ni ani bwsani rik rok chabwi tongo ta. Khe aswk rok phunugwi manliya, sari rok paithaka. Kam rok bo khaina nangano, ani rok bo huna nangano, mane deboni mami songbai mankha. Khe aswkno like and subscribe rok khai kwlangdi, comment khai kwlangdi. Bye.